Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, prakanti pantaraning TNI Polri nglaksanayang patroli bersinggungan, inggih punika Polresta Denpasar maprakanti sareng Polres Badung miwah Kodim 1611 Badung. Tetujonnyane wantah ngraksa kahanan Kamtibmas Bali nyanggra parikrama G20 sane jagi rauh. Patroli bersinggungan kadulurin antuk nglaksanayang apel kesiapan magenah ring ajeng wantilan Pura Petitenget Kuta Utara, kapimpin Dandim 1611 Badung Kolonel Infantri Dodi Triyohadi, Kapolresta Denpasar, Kombes Polisi Bambang Yugo Pamungkas, Kapolres Badung AKBP Leo Dedi de Fretes, miwah personil gabungan TNI Polri saha Satpol PP. Manut Dandim 1611 Badung, Denpasar miwah Badung wantah pinaka wewidangan strategis saha saling mapaiketan, sane ngawinang ngraksa katreptian wewidangan inucap dahat kabuatang. Napi malih ring galah sane jagi rauh, pacang kamargiang parikrama ageng inggih punika Presidensi G20, antuk pamarginnyane kabuatang pisan among-amongan samian angga malarapan rajeg nglaksanayang patroli ring sajeroning ngemit katreptian jagat Bali pamekasnyane Denpasar saha Badung. Kita melaksanakan patroli bersama dalam rangka menjaga keamanan, situasi keamanan. Tujuannya adalah, tadi sudah kita sampaikan juga, bahwa kita harus meyakinkan kepada dunia bahwa Bali siap untuk rangkaian kegiatan G20 dan puncaknya di bulan November adalah presidensi G20. Lianan punika, Kapolresta Denpasar ngwedarang, pamargin inucap wantah pinaka pahan saking parikrama kegiatan rutin yang ditingkatkan KRYD. Silih tunggilnyane patroli bersinggungan inggih punika patroli ageng tur sinarengan antuk nambakin parilaksana kaon para duratmaka. Kapolresta taler ngaptiang malarapan patroli inucap sida ngaonang selah para duratmaka. Mulai hari ini kita berpatroli singgungan. Kalau sebelumnya kita melaksanakan setiap malam, kita lihat, itu setiap polsek di Polresta Denpasar khususnya, itu bersinergi dengan Koramil, bersinergi dengan para pecalang, kita melaksanakan tiap malam. Nah, kali ini kita tingkatkan kembali bersinggungannya dengan Polres Badung. Karena apa yang disampaikan tadi itu kita saling mengisi atau saling, utamanya terkait dengan G20 ya. Gantian lian. Asapunika taler Kapolres Badung maosang unteng tur tetujonnyane antuk nyuksesang pamargi G20 ring bulan November sane jagi rauh, sane majanten pinaka amongan samian angga sakadi sane sampun kacumpuin, inggihan panyarengan saking baga pemerintah daerah, TNI Polri, wiadin desa adat ring sajeroning ngraksa Kamtibmas. Kemarin dari pemerintahan Kabupaten Badung, kita sudah sepakat untuk menjaga Kamtibmas bersama maupun dari unsur pemerintahan Kota Madya Denpasar. Kita tahu bersama bahwa kerja keras kita sampai dengan G20 ini dituntut sebuah elaborasi dalam pelaksanaan untuk menanggulangi kejahatan. Lianan punika, Jero Bendesa Adat Kerobokan Anak Agung Sutarja ngicen apresiasi majeng napi sane sampun kalaksanayang olih aparat keamanan, tur mastikayang pamargi punika prasida mawasana becik ring pamargi G20 sane jagi rauh antuk trepti. Rai Swantara, Bali TV.